Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ Россия былааҕын күнүгэр бу концертная программа оҥордо. Манна биһиги национально-культурное объединениеларбыт представителлэрэ уонна биһиги коллективтарбыт солистара Россия туһунан ырыа ыллаан иһитиннэрдилэр. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу кэлбит дьоҥҥо барыларыгар плов астаан кинилэргэ күндүлээн эрэбит. Уонна хаамай бүгүн уратыта диэн бүгүн түөрт Донецкай уонна Донбасс жителлэригэр российскай паспорты туттардылар. Ол эмиэ биһиги кинилэри кытта биһиги эмиэ кинилэри кытта үлэлэһэбит. Уонна кинилэр биһиги мероприятиеларбытыгар уонна биһиги Россия уонна Саха сирин историятын, культуратын уонна традициятын билэллэригэр эмиэ үлэлэһиэхтээхпит инникитин. Оттон бүгүн биһиги санаабытыгар улахан бырааһынньык дии саныыбын, потому что Россия былааҕа даҕаны, гербата даҕаны, гимна даҕаны кинилэр бу биһиги дьиҥинэн хас биирдии киһи билэр уонна киэн туттар буолуохтаахпыт ол биһиги Россиябыт былааҕын даҕаны, гербатынан даҕаны.